through wayengafuni nditshate. Uthi ndithule iqhubeke i-family meeting akuzwana solution. Uba ngabana njengonyana selapha uthini ke ngoku ngomolokazana nabantwana babuye na kuzonziwa uxolo. Athi omnye andimfuni yena nabantwana bakhe mabahambe bozokhela phaa endaweni yabo and mna noba sebezokhele phaa soze ndiye. Okay, fine. Azothi futhi uyayivala i-meeting. Akho solution. Uyivalile i-meeting. Uthi kumnyenam iphele i-meeting, uphela kwayo i-meeting uthi ebusuku ndizochaza ukuba hayi ndiyahamba ke ngokuphinda kwelinye lephondo eli ndisebenzela kulo. Uthi mama ke angabi nangxaki. Kodwa xa ifika apha kum kandixelele uba kwenzeke oku noku noku. Ndithi ke mna ke into ebendiyifuna mna andithi wayetshilo umamakho efowunini wathi mna akafuni uphinda andibone kwakhe mna. So into ebendiyifuna bendifuna ugoduke uyozivela. I was so hurt sisinono into yoba umntu angakufuni nabantwana bakho ungazange umenze nto. And mna ndiyiyo nentombi yalalali apho bendizothi hayi ekhaya uyakwazi uba kunjani, ndikhule njani. Ndiyintombi yenye idolophu. Azothi umyeni suwari. Ndizofowunelwa ngomnye umkhulukazi wam osezilalini andixelele into yoba sisi akakufuni umazala wakho. Hlobo eli angakufuni ngalo andiyazi uba umenze yona. Abehleka kuba okanye zange kulunge laa mbiza wayeyipheka, that's why engakufuni. Ndithi athi hayi akakufuni sisi, ndicela nje wena uzokhele owakho umzi ngoba akakufuni nabantwana bakho. So all in all sisinono I'm very hurt because siya kule mizi sicinga fanuba safika sibe ngabantwana bakho. Sisithi siyokwandisa ifemeli and yena nto indivisa kabuhlungu. Abantwana boo-brother bakhe, abantwana bamadodakazi bayagoduka. Abantwana bam abakwazi kuloo tata wabo. Omnye una-10, omnye una-6. Abakwazi aba bantwana kuloo tata wabo baze ekhaya. Cela sithephe kakhulu guys, sifake no-F1. So ke sisinono wathi umncinane hayi andiphinde mna ndigoduke. Xa bengafuni wena, which is abafuni nam, baphinde bangafuni abantwana bam. Mna ngoku sendawugoduka xa ndiyozakhela owam umzi. So it's very painful. Even nakwisayidi lakhe andithandi because kaloku mna kuzawufika ixesha uba ndifuna ugoduka ndiyagoduka ndimshiye apha. Ndikuloo nto ke sisinono ndihlele kuloo mtshato njalo. Oh yinina ntombi. Ndiyacela kuThixo if ukhona umuntu oreleyithayo kulena into ndicela ungene. Siyapholisana. I-experience yakho ingapholisa omnye umntu. Cela ningene good people, ndiyabona ii-comments bakhona abantu abareleyithayo kule into. If wena usahleli kuyo unjani? If wawuke waba kuyo waphuma kanjani? You can imagine the pain of leaving ikhaya lakho, ulishiye ikhaya lakho unxibe ilokhwe emhlophe okanye unxibe amadada,
kuselebreyithwa kokwenu, kanti uyoba yimbedlenge emzini, kanti uyoluza ubomi bakho emzini. Xolo mani, xolo nomakhulu, xolo sisi. Cela sive kusisi Nandipha. Sisi Nandipha, xa sesigqibile uva zonke sizawushwankathela. Sinandi? Wavakalela kude ntombi. Sinandipha? Hello, ndiyavakala? Yes, mama, uyavakala. I'm so sorry because we are late. Although ndingayivanga yonke into but Sinomaphelo, ndicela univalele kancinci imayiki mama. Okay, ingathi ivaliwe. Cela uyivale. Yes, sisinandi, andiyazi ingathi uvakalela kude. I'm not sure noba ndim na. mhlawumbi ndinayo ingxaki nefowuni, ndikuxelele but ndinenye ifowuni khame ndizawungena ngenye yima kancinci ndiphiwe ndirikhweste ngenye iprofile. Okay. Aze yabuhlungu nantsi into. Sisilihlombe, masibe sinika wena mamakhe lo mzuzu. Shu. Silihlombe, ngicela uvule imayiki mamakhe. Cela sitepheni kakhulu guys, siyeni ku-400k. Ndiyavakala guys, kutheni abantu beresponda kade kandithethayo? Sisilihlombe, uyandiva? Yes, ma. Molweni sisi, niyaphila? Khona enkosi mamakho njani? Siyaphila nathi. Shema nkosi yam kusisi othethayo. Ntombi, sisi uxolo. Kodwa ke uyayazi xa singena kule mitshato siye siyalwe, sixelelwe izinto ezininzi, sixelelwe futhi sizawudibana nabo ubunzima. Jonga ke sana i-situation okuyo, ndiyayazi. And jonga ke sithandwa sam, noba ungenza ntoni akazujika akuthande ingakuthandi. Ayizujika loo nto leyo. Xa engakuthandiyo akakuthandi, futhi bulela into yobuxelela uba akakuthandi nenzala yakho. Jonga owam ubhoyi akakuthandi kokwabo, yeva, indlela akuthanda ngayo kokwabo, but imeko ayisivumeli uba sibe kokwabo. Into ebalulekileyo ke nono, xa lo uze ngaye apha emzini. Ngicela undenzele ifavor mamakhe. UTikTok ngenxa yee-settings zika-live wam akabavumeli abantwana ku-live, so uzayiphikisha inoise kwi-background. Cela nje uqhele kancinci apha kuye. Yes mama, ungaqhubeka. As long lo uze ngaye nivana futhi nithetha into enye eyazi inyama, uyaqonda? Masiqale simthulise ntombi, masiqale simthulise. UTikTok is very sensitive. Ndiyacela ku-people, if umntu uzawunyuka, cela wenze sure into yobana awukho caleni komntwana. Ii-settings zika-live wam zithi akufuneki mntu o-under 18, zii-settings zakhona. So ndiyacela guys siphathisane because uTikTok is very strict. Ndise-under ii-warnings eziyi-2. Any warning endiyifumanayo ngoku izawundenza ndiblokwe. So ngicela sisebenzisaneni kakhulu, ngicela u-F1, ngicela sitepheni kakhulu. Abangekandifolowe bandifolowe, siba live Mondays to Fridays ngo-12 o'clock on the dot. We are discussing matters of the heart. Sisinandi, ndizawuva ngawe xa uredi. Hi, sister. No? Yes mama. All right. Khona enkosi ninjani? Siphilile sithando sami. Ndifuna ungena kumamakhe. Sawuphinda ndibuyele kuni guys. Khona nje into endizawufuna ndiyihoyile apha phandle. Ezikum. Sikhosi mina. Okay mama. Khusi, masingene kuwe ntombi. Hayi Khusi.
Pusi, cela uvule imic ntombi. I'm not sure noba ndivakala kade guys, but ikhona nje into endilantuzayo endiwarishayo. Yes mama, ungathetha? Ndiyavakala ne? Yes mama. Ndifuna ukuchaphazela kule nto yehlele usise ane. Ndithi bandingene nam uzama ukomeleza. Mna nditshate 2004. Ilali inye. Ndicela abanye bandivalele i-mics. Good people, xa unyuka usiza kwi-panel, cela undenzele i-favor uyivale i-mic immediately because iyandibetha ezindlebeni. Yes mama. Ndivalile mna ne? Urayithi wena because uyathetha. Okay. Mna nomnyena msadibane esikolweni right, sizawuzama usikhawulezisa esi story. Sakhulisana ke sanomntana ngo-2001 firstborn yethu. Asikatshati. Kwavakala into yoba hayi ayingomntanakhe, kwathi noba umntana efana naye. Right, ayinamsebenzi. Then 2004 satshata. Umazala wam ke akasekho, wasweleka naye. Inoba usweleke ngo-2000. But esweleka nje umazala sekhona umntana. Okay. Ingxaki Uza mamakha awunawubhekela kancinci apha emntaneni. Andiv? Ngicela ubuza awunawubhekela kancinci apha emntaneni so that uTikTok Ngumntana omncinci ononyaka one-5 months. yena kanye nguye lo Ubhekela ne? noise yakhe. Nguye lo Okay. funeka inoise yakhe ingavakali. Okay. And then ke ngoku ndatshata 2004. Kukho amadodakazi oosista bomyeni wam babengandifuni, isizathu andisazi ngoba bayandazi sikhula sonke. Babengandifuni sisi, bengafuni ondibona, besithi soze ndilibeke inyawo emzini nam ngoku sesilapha eBhayi ke ngoku. But kwahambeka bengandithandi ndinjalo, wam umyeni waphela esithi akazophinda aye kwiinto zakowabo emaXhoseni ngoba kaloku xa bengafuni mna caca into yoba bathandi naye. Kwahambeka ke ngaze athende afowunelwe kuchazwe uba kukho umsebenzi ntontontontontontoni, ii-calls zingena kuye avume nje angayi. But baphela bewenza ke loo mpritendo, ndizawutsho ndithi ngumpritendo. Baphela ngoku bevuma into yoba mandehle. Saphela ke ngoku xa kwimisebenzi siyehla sobabini. But ubona into yoba abandithandi ncam. But ke ngoku mna andinandaba naloo nto ngoba ekugqibeleni umyeni uyandithanda. Ndifuna ukuthi kusisi makasule inyembezi omelele, but uzawubona ekuhambeni kwethuba urayithi umyeni akathathe laa decision into yokuba angaphinde aye naye. But ethubeni kuhambeke bamamkele. Kuhambeke bamamkele, makasule inyembezi usisi abe rayithi, amkele, angaziwarishi ngoba kaloku ngokukhala kwakhe uzawuphela kusonzakala naye, izawuphela imgulisa. But mna zange ndibe nandaba, mna ndahlala nomyeni amaphepha esirayithi. Babona into yoba ngoku ubhuti wabo ngoku akasathathi inxaxheba ngoku kwiinto zakowabo. Baphela bezenza ke abo ke benza ngathi bayandithanda. Ndiyavakala mna bethu. Okay ke mama. Uyandiva usisi? Yes mama, uve. Because ekugqibeleni kaloku emzini funeka wamkele yonke into. Uyakwazi ungathandwa ngoku ungakhange kubekho nto oyenzileyo. Vakala ngoku. Inkosi mama. Ungakhange kubekho nto uyenzileyo. Okokugqibela kulast mngcwabo sasikuwo wobrada womyeni wam, indodakazi yam le incinci yapha bonke abantwana. Ibapha i-2 rand yakhetha lo wam uyikwekwe. Nalapho zange ndibe nandaba and zandichazele nomyeni wam, so ndaqonda into yoba basekulaa nto but andinandaba naloo nto. Apha ndiza ngesizathu somyeni wam. So as long uba usisi yena enendlu yakhe nomyeni wakhe nabantwana bakhe bezipholele, bathi bangaba abantwana bayaya kowabo ibe kanti
nabo bakhona, because kaloku bingazonceda nento yoba abantwana baye baphinde bavise kabuhlungu abantwana bakhe. Makamkele usisi, akho nto ibitheni, Okay ke mama. akho nto Enkosi ibitheni kakhulu sithandwa mama. sam. Nkosi. Enkosi kakhulu ntombi. Sisinandi Okay ke singene sisi. kuwe ntombi. Sendike ndavakala mna ngoku. Yes, ungaqhuba ntombi. Okay. Hey, andiyazi imane icima iyeka le mic but ndisavakala uyangicela xa ndisuye ndacwaka. Okay. Ndifuna ukungena nzulu kule meko andiyazi yam ngeyiphi ebhetere kunenye ne, but ndibene mna nomyenam ngo-2010 ne, yes, ndiyavakala ne. Okay. Ndibene naye ngo-2010 umyenam. Benana xa sendijonga back zange mna ndamkelwa from day one ne. Umamam ebesaphila ngelaa xesha but I don't think uyangena kakhulu kule nto, but into endizama ukuyitsho is that mna ndiye kuye kuhambeke kwahamba kwazogabadela in the past 3 years ne. Umyenam nje ekungafunweni kwam into endiyiqapheleyo is that ebengayithandi laa nto yoba ndingafuni ne. And ekungayithandeni kwakhe uye wayihamba wayidibanisa nam, yangathi ndim lo wenza uba mandingafuni, yaqonda. Kuye kwathi ndizawukhawuleza, kuye kwathi ngo-2023, okay, 2024 ndadiskhavarisha umjolo. Ekudiscoverisheni kwam umjolo akawuyeka. Ekungawuyekeni kwakhe ngelaa xesha, I mean, I'm a woman in her 40s. Ndiye ndane-early menopause. Fortunately bendisenabantwana abayi-3. Kwafumaniseka into yobana andizuphinda ndibe nabo abantwana, which was not a problem, but had I delayed ukuba nabantwana bengasoze ndibe nabo abantwana. Iye yasiafektha ke abantu bayayazi imenopause, imenopause ebafazini yenza ntoni. Lack of umdla we-sex, and it's something that I completely ignored, and I don't know if uba bengakhange ibe khona, mhlawumbi ndithetha a different story ngoku. Into endizama uyitsho umyenam ndiye kwahamba ndafumanisa lo mjolo, ndawutreyisa, track imoto uba iphi. Ibihamba imoto yalapha endlini, ihambe iye at a particular place ngexesha elithile. Umyenam kwafumanisa uba ndafumanisa uba hayibo lo mntu une-double life. Between 5 and 8 o'clock usendaweni ithile, uzofika kulaa ndawo ngo-5 ahambe ngo-8. Like this is something anditrigger. Mna bendingumntu kule social media xa kusithiwa kwezi gruphu zingoonobakoti abancane, kuthi xa kusithiwa asoze awunawuze uthi indoda yakho soze ibe nayo, ndingene ndithi gabhu ndithi not eyam, yeva, ndithi not eyam, ndithi gabhu ndithethe kome amadithi not eyam. I was so shocked, I was so hurt, I was so destroyed. I still am. Ne? Xa ndifumanisa ngo-2017 xa asisayini ngo-2016 xa kuvela lo mntana wokugqibela, xa siyowutshata ilantika, umtshato wesintu, besendingafunwa ngulaa sista wakhe. Umnyama uneefemeli zimbini. Ifemeli yakhe yokuqala yile ka-biological father ne. Kulaa family bangabantwana bakamatata nomama omnye, bathathu. Oyi-1 akasekho ongumfana.
kushiyeke udadewabo ozelwe ngumamakhe notata ne kwelaa cala. Kubekho ke ngoku abanye engathi bayi-3 bazalwa ke ngoku badibene ngootata kulethu. And then kubekho eyesithathu igroup le adibene kuyo notata umama utata ke ujonana nomama wanomntana oyi-1 womfana ne. Nayo uyirigada as that family as his own family ngokwakhe, yeva. It's a very very deep story and a very complicated one. Ndicela uyibambe apho ntombi ne, ifowuni yakho uvakala clear like before. Cela ungaphinde uyishukumise okanye ungaphinde uyitshintshatshintshe, ibambe nje kuloo position. Okay, alright. Now into eyenzekayo ngoku kulo mjolo yemani kuthe kofumaniseka into yobana umyeni wajola wonke umntu was against him, and for laa mjolo every single person, it was me against the world. Yeva. Okay, wakwazi uhamba Ikhona ke into oyenzileyo ntombi, yatshintsha isound. Ikhona into oyenzileyo yatshintsha isound. Nantsi iphinde isenzeke, ndibetha kabuhlungu ezindlebeni. Ndinjani ngoku? Uyakwazi uyibeka phantsi ifowuni, like uthethe uyiyeke ihlale phaa phantsi yona. Yiyeke ihlale. Ewe, yibeke suyibamba kuyo because ikhona le nto imane igileka kuyo. Okay. Bendicima ndiyayitshaja ke because i-low but it's fine, ndawubona abantu. Ewe, it's fine, yifaka apha etshajeni then uyibeke apha ecaleni kwakho. Injani ngoku? Khawuphinde uthetha, andikakuva kakuhle. Injani ngoku? Isashukuma ifowuni, ngasi uyiyeke izihlalele suyibamba. Yiyekile ke ngoku. Good people, ndicela sithetheni kakhulu kaloku guys, ndicela sithetheni kakhulu, ndicela ama-gifts, ama-donuts, ii-ice creams. Ongekajoyini kulaa team yam phaa, uHeartmeal leya i-orange, ndicela nijoyine nonke. Yes mama, ungaqhubeka. Okay. Ndawudiscoverisha lo mjolo to a point yobana ndafika kulaa ndawo ajola kuyo ne, ndawazi ndayenza bendiyitreka mani imoto ukuba uzowundindwelisa yena. Ayifili into yobana kuye befika umyenam ngo-8 o'clock ebusuku ne, usebenza and ndangahoya. Kanti I was prepared for uba ndingayihoyi le nto because uthe at some point uzawujima ne, so uzawufika late and ndiyamazi ke ngumntu obalekayo. Ndangayihoyi, yayinto erayithi. Ndangahoya. Kanti uyajola umntu, uyakhula umjolo, and mna ndiwubona into ka-2023 ngo-2024, yeva. Kuthe xa uzoyenza yacaca ngoSeptemba ka-2024 xa ezawuhamba from the-12, it was on a Friday, 12, 13, 14, 15, yeva. Hayi ke ndamfuna emapoliseni, ndathi ndamfowunela, ndathi xa ndizoyoripota a-missing person wavela wabuya apha endlini esele, hayi salwa ne. Sajijisana like you push and back yonke laa nto, but it was not physical per but kungulaa msindo yobana uvela phi yonke laa nto. Hayi jonga bangena abantu bomzi, yonke le nto bendikubaxelela ngayo akwabikho jonga, look, bangena. Hayi ke wayenza ke ngoku ngokungakhathali, akandikhathalela, akandihoya, uyahlala apha endlini and ndisaqhubekeka. I would call. Abantu bangeni at some point, jonga kuyalalwana ngoku, you can tell, yeva. KungoSeptember 2024, October, November, ayenze ezo nto zo-out, abuye yonke laa nto ibuhlungu. Jonga, I went through hell and back
and the devil says hayi. Wazothi ngoNovemba xa ndayifumanisa le nto ndambona lo mntu yeva ndambona ndayofika kwakhe bafowunelana waripota omnye baya nako umfazi wakho apha kwathi wageza nalapho yeva yonke into mani yonke information ndayifumana ne kuthe last year ngoJanuwari andifowunele athi eyi akaziva rayithi nentoni isaqhubekeka le nto hayi ngoNovemba njalo jonga ngoNovemba njalo xa ndidiscoverisha xa ndisiya kulandlo ucawa uthumele imessage kusista wayo uyayazi moto uba abandifuni ne eyazi uba abandifuni hayi wangena une-messages about 16 voice notes akandithuki ubuya kusasa sista wayo Uthukwa yindodakazi wena? indodakazi Okay. kwazothi ngo-2025 nge-24th kaJanuwari to be exact. Yabona kule weekend iphelileyo endirongo I think ndiye ndazoncedwa kuba ibi-birthday party yomntanam. I focused my energies up. Yes. 2024 uyafowuna ndiyamfowuna uba uzokuthi kanini athi eyi andiziva rayithi kaxoxa andiziva rayithi nani wabethwa ndaqomba ndiya kule ndawo ndiya kulaa address ke namhlanje kuzawucaca nje xa ndadrayiva ndasuka endlini ndadrayiva ndafika ndapaka imoto le ndacela someone ubana ndicela ndingenise apha ndayibona imoto yakuwa zandiyibone that time ndangena ndaya kule ndawo kulaa unit ndafika ndankqonkqoza abathetha ndiyava uba ukhona ndalazi ilizwi lakhe ndazokwehla ndaya ibhaloni yeyi sana lam zingam kuthethwa ngam conversation ingam ndazothi hayibo yesana kule nto yenu ucaba yikho enye into eninothetha ngayo thina so ndim luyiqhubayo le relationship hayi ke zange ndiyiyeke okoko ndandisitsho ndithetha bothuka nabo uba hayibo uyenze kanjani into. Look, I'm very, very clever ke mntu. Umyenam xa engena evela kuloo ndawo yakhe xa ngena apha endlini imoto andithi nale yam uyayiqhuba ndihambe ndiyepha emotweni ndivele ndithi link ubluetooth uzovela adibanise ii-calls ubana befowunelwe banini yehla sana yehle in every single day without fail. My husband, there were 2 calls ebezenza yalaa nkazana xa evela kuyo nesister wakhe every single time, same time. Yep. A very traumatic experience. Something I feel andiyenze ngokwam. Yes. Ndafika hayi ndatsho andiyazi ndingayisanga but ndazoyibhuda ngosuke ndiphume caba waphuma ke wabalekile. Yes. Kwathiwa uphumile ndabaleka ndayofika egeyithini wanqandwa egeyithini wabanjwa egeyithini uba izophendula le nto nangumfazi wakhulapha zisecurity. Thatha andiyazi ndayikwenze kanjani but ndavela xa izawuphuma ndaswitsha off imoto ndasixixxa semoto. Ukuba ezaa zinto zikwenza uacte out of character zazi ayindim lo yepha ayindim lo yeyi ndazothi ngelingeni ndaphuma ungo-12 Facebook wayenza wafuna uUber ndahamba nesixo semoto ndadrayiva ndangena kweyam imoto ndamshiya caba uUber rishile but wazofika kuqala endlini zombona ke mna ke
uba uphumile endlini the following morning because ulele erumini yabantwana yeba ndizoyibhuda ngokuthi yesana nyhani yilaa nto uyenzayo leya thetha ngam mina ndijuyini nithetha ngam thetha ngam. And that was the day my husband walked out on us. Andivanga ke loo ndawo uphinde watshonela uthe that was the day your husband did what? Walked out on us. Wakushiya endlini Nabantwana. Ndaqonda le ndlu mandenze arrangement uba mayirenge because I'm very traumatized. So phaa ngoMatshi I organized ubana makurentwe ndiphume endlini ndamshiya nabantwana. That was my mistake. Yeah, because saye saorganize uba okay ayingene kwizinto zitrust kwezo ndifaka ndisafunisa lapho. Ndazifunela enye indawo. No, I was between B&Bs and hotels ndamnika abantwana. Something that I was not supposed to have done, but you know when you're acting out of emotion. Ndamnika abantwana kwaqaba ndiphela in between B&Bs and hotels. Uyeva? Waqhuba umjolo. Kuzothi nguMeyi ndafowunela kule ndawo intombazana iphangela kuyo because esifunda imoto ibihamba iyoma in a particular area. Caba kulapho aphangela khona. Bahambe bayolalana kwenzeke loo nto leyo. Atrotre yonke laa nto ndithethayo ndafowuna u-HR i-head ndathi xa ndisayithetha efowunini wathi sikapha eRwanda. Sikapha ngoku. Ikhona le noise mama iphinde yaqala phantsi. Uyibambile ifowuni? Tu ke ngoku. Asiphinde sithi qho. So uthiwe yathini ke yaqhubeka umjolo because siyasingakuva worse. I'm not sure noba ucinzele ispika. I don't know. Siyabona nje. Iyavakala ngoku. Uvakala kakuhle ungaphinde uyichukumise. Andiyibambi. Okay. Anyway. Ayizo earphones ntombi. Awukho kwi-earphones? Andikho on any device. Okay. Hayi ke ndaqhuba ndafika ndangena. Something significant endicela uyibalula eyenzekayo that day. Ne-ring kamamam ne endiyinxibayo ngaphandle kale yomtshato ndine-ring endiyinxibayo apha kum. Ndathi xa ndifika phaya ndangena etoilet ndantsonda ndayenza ndachama. Xa ndimisa ndinxiba yadisaphiyerisha i-ring likamama. Ndijonga yaduka dukiyane ndine-5 minutes before this meeting. That is something of sentimental value to me. Yeva? I could not leave that bath cubicle, that toilet cubicle without that ring. That's one of the ones I ndifumane. I'm not sure kuthe ndiyibalula, but it was something that strikes me uba it translates into yobana umama inoba wayekunye nam that day. Ndayifuna in a very awkward. Yima ke mama, laa pati kaloku ubuthe wafowunela kulaa ndawo aphangela kuyo usisi kwathini? Kwathiwa mandifike at once lapho yile ndawo ine-meeting le ndisetoilet kuyo apho kulahleke iring kamamam. Okay. Yalahleka. Xa ndisithi ndakhulula ndiqonda ndizoyifumana le ring, andizokwazi ulahla le ring. Andizokwazi. Ndinoske kuthiwe andiyipha. Xa ndisithi
ndayithatha iring. Uba ivelaphi, I don't know. Ndayithatha iring ndayinxiba. Ndangena kwi-meeting kwabizwa 3 heads. Ndakhupha i-document. Ndandisend initiator i-divorce. Ndathi kukho umsebenzi wenu owenza u-1, 2 and 3, igama lakhe ngubani babani. Oh, after that incident yobana ndimfumene phaya kulaa ndawo waphuma wabaleka, ndafikelwa zii-summons ezivela ecourt uba mandiyovela ecourt for i-protection order. I suppose ubana ndivele nge-1st ka-April. Inkazana ifika kwam on my doorstep ihamba namapolisa. And definitely i-address and everything uyifumana emyenini. Yeva? Le protection order yeyoba wena ungangeni kwakho okanye kwakhe. No, mandiyo-appearisha ecourt so that ndingaze ndiphinde become close to that place where this woman lives. Ne? Okay. I do that. I receive and I sign and deliver, but I never went there. Yeyiva lena ndithethayo. Yeyiva uba ndifumana those kind of summons. Ndaziphatha ii-summons apha kum. Ndaya pha kwa-HR kwathethwa ndaza ndathi naneloya yam sasisenze everything. Ndayochaza ndathi if there's anything that can be done about this, if mina, because kulaa ndawo umyenam uyi-supplier yaphaya. So my argument was this: if families will be broken because kukho abasebenzi benu that are breaking our families, I'm going to put it on social media. Suyinqonqanduva utsho kabuhlungu ezindlebeni. Yho. Noba ndithethelaphi Yima subetha, ikhona le nto uyibethayo inditsho kabuhlungu ezindlebeni. Oh, okay. Oh, now I understand what you're. It's because of ifukile lapha ebhek. Bendizama ukungena ngefowuni. Okay. Uyandiva ne? Ndakuva. So, ndathi if kukho anything endinoyenza, if there's a policy that is that guides you against into ezinjena, I think you should apply that policy. Kodwa sicela ugoduke sizawudila nale meko ngokwethu. The following day, my husband called me. Wathi, yabona ke laa nto ufuna uyenza. My husband lost that contract and the woman was summarily dismissed. With immediate effect. Umyenam, in-laws zam, they colluded. Xa ephuma endlini eshiya bamnika indawo yokuhlala. Endaweni yokuba bazame ukudibanisa imihlambi yala nayo, hayi sisi bam-accommodate. They said sikunika on one condition, umfazi wakho angazi apha. Literally bandohlukanisa nabantwana bam. Guys, ndayeka kunjalo, but bendingayeki ubabona abantwana bam. I remember last year bendikwazile ukubasa kwi-holidays boba yi-3 sahamba sonke 2 holidays. I wanted to make sure abantwana bam ba andibikho absent. Uyeva? Kwahamba. That December mna bendispende ngo-2025
2024 without my kids. Mm. 2025 ngoJuni wabathatha wabasa sister wakhe. NangoJuni December 2024 bebehleli bonke khange babona abantwana babo. But ndinalaa nto kum. Ndine-wisdom yokuyilinda imeko. Ndathi uyabona Thixo ucela uyilinda le nto. Wandenza uThixo ndangabi nazo ncam iifandi zokubhatala iloya. Uyeva? Carry on ngedivorce. Kuba ndizixela into yobana andifuni uba uncomfortable. And andifuni ukwenza izinto out of i-emotion. And ndifuna uqhubekeka ndibe right empilweni nabantwana bam. Xa ndifuna ubabona ndihamba into yobavisela ndibenzele izinto bendizenza bendikwazi uzenza. Uyeva? Fast forward December 2025. Ndazolanda abantwana bam saya ekhaya for iholiday. Jonga kwenye ye-voice note yathi indodakazi soze ndiphumle up until umntu asekhaya ube uyawasayina amaphepha edivorce. Yho. Yandiva? 2025 wandenza mani uThixo ndane-moment ecaweni. Okokuqala ndifuna uappreciate abazali bam ndisithi andifuni le experience. Yazi uba enye yezinto ebindenza uba mandibe nentliziyo ebuhlungu is I hated the experience because I feel ubana asikhulanga nzima. Khule abazali bethu, abazali bam basikwazile ne ukusinika okunani nokukhulu okusilingeneyo as their children. So bendiqaphela la i-experience yoba exposed ebunzimeni because I felt uba it destroya i-background yam ndithandayo. Yeva? But then ndisecaweni ndathi sendinalo ngcingane yathi into kum, no, you are wrong. Because if anything, ikhaya nothando ne-background yakho uba ubungekhange ufumane that kind of background, nokwakukhuliswa, nokwakuthando, nokwabushushu amnika bona abantwana bakho, you could have died. So if background yakho in a way ikusavile and it's not destroyed, if anything it's still very much intact. Yavakala? Hayi nandi uphinde wabhekela sisikancinci. Njani ngoku? Yho, ayihluphisana ilantuka yakho. Ifowuni yakho. Qaphinde uthethe kancinci. Andiyazi bona nje uba mandithini. Uyonqena ukwehla ndiphinde ndikunyuse futhi. Ewe, ndithini. Alright, uphinde urequest ke sisi. Ndizawuphinda guys ndizama umnyusa ngoba sana. Funeka sitsala indlebe ngoku. Ndizawuphinda ndimtshekishe ngoku. Ndicela uphinde urequest ke sisi ndiphinde ndikunyuse ngoba ininzi le list ilapha. Ndibambele usisinono ke usaphumile uzophinda abuye ngoku.